Okay, ס'איז אנגעצינדן דארט? Okay, welcome everybody, מ'האלט סימן ריש עין ו' סעיף א', זייער זייער א וויכטיגע סימן, סימן וואס אסאך האבן א טעות אין די הלכה. לגבי דא דאס אז מ'רעדט פון הנאה צו האבן פון א גוי וואס טוט א מלאכה פאר דיך, צו דו מעגסט הנאה האבן צו דו מעגסט נישט הנאה האבן, איז חזל האבן גע'אסר'ט, און מען דארף אויך מוחה זיין אויב דו זעסט א גוי טוט עס אזוי מען גייט לערנען, און ס'איז אסאך מענטשן האבן די טעות זיי מיינען איך האב נאר געזאגט איך האב נאר מרמז געווען, ס'איז נישט דא אזא היתר אז מען קען טון וואס מען וויל ווייל מען האט נאר מרמז געווען, ס'איז זייער א קאמפליצירטע הלכה sometimes. ס'דא א איסור הנאה צו האבן, דאס הייסט מען דארף אייביג דן זיין צוויי זאכן, ווען מעג איך אים זאגן און ווען מעג איך הנאה האבן, און ס'איז צוויי אנדערע זאכן. דא איז סימן עיקר גייט רעדן ווען הנאה האבן, איך טאר נישט הנאה האבן פון א גוי, וואס איז די טעם? די טעם איז, שטייט אין די ראשונים, צוויי טעמים, אדער די טעם איז שלא יהנה פון די גוי, ווייל אויב איך אים לאז הנאה האבן, עט ער עס אפשר וועלן, עט ער הנאה האבן פון מעשה שבת, איין זאך, אדער איך אים לאזן הנאה האבן, עט ער עס טון נעקסטע מאל, קומענדיגע וואך שבת, עט עס טון נאכאמאל, דאס איז די צוויי טעמים, פון די רשי און פון די רמב ם. די אויב ער האט עס געטון מצורך עצמו, דאס הייסט ער קומט עס טון פאר דיך, און ביי דיך אינדערהיים צו ביי דיין זאכן פאר דיך, אויב ער טוט עס פאר דיך איז דא א פראבלעם, דו טארסט נישט הנאה האבן דעם דארפסט אפילו מוחה זיין אויכעט. וואס גייט מען רעדן די היתרים? די היתרים גייט מען רעדן אזוי, היתרים גייט זיין אויף וואס איז אויב ער טוט עס פאר זיך, ער טוט עס פאר sorry, חולה, אזעלכע פאל איז מותר, מעגסטו אפשר הנאה האבן פון דעם אויכעט, אזוי מען וועט זען די הדינים. יעצט די אלע זאכן וואס מען רעדט דא איז נאר ווען די גוי טוט עס, ער לייגט צו א positive זאך, דאס הייסט ער לייגט צו עפעס צו דיך, ווי למשל האסט נישט געהאט קיין לעכט דא, די lights were closed, ער איז געגאנגען ער האט אנגעצינדן די לעכט, אבער וואס איז א פארקערטע מעשה, ס'איז געווען אנגעצינדן light מען קען נישט שלאפן, גייט ער און ער פארמאכט די light, יעצט קענסטו שלאפן. איז דאס הייסט דאס מעג מען דאס מעג מען פארוואס? ווייל דאס הייסט נישט הנאה געהאט פון עפעס, דו האסט הנאה פון די נישט, אז ס'איז נישט דא קענסטו שלאפן, דאס הייסט נישט הנאה געהאט פון די גוי, ממילא עסטו מעגן הנאה האבן אויב די גוי טוט עס פון זיך אליין, זאגן אפשר מעגסט נישט, דאס דארף מען דן זיין ווען מעגסטו זאגן ווען נישט, אבער. הנאה צו האבן ווען מ'האט עס שוין געטון אדער אפילו האסט געזאגט און דו גייסט אראפ דאס הייסט שוין אנגעהאלטן עס איז נישט און ס'איז נאך א פאל קען זיין ביי א גר דאס איז צום סוף הלכות שבת קען זיין ביי א גר איז אויך אזא פאל וואס איז צורך מצוה דאס איז א וויכטיגע זאך איז אויב דו ווילסט אויפרייסן די envelope כדי צו זען וואס טוט זיך אינעווענדיג איז אויך דא אזא מין דערהער אז דו האסט הנאה פון אז די פראבלעם איז אוועקגעגאנגען ממילא קענסטו צוקומען ווי דו ווילסט צוקומען, דאס איז מותר, דאס הייסט ס'קען זיין נוגע אזא ביי א envelope maybe, אדער let's say ביי א טיר, די טיר איז געווען פארמאכט מ'האט עס אויפגעבראכן, און יעצט קענסטו אריינגיין, א פאל ווי די you're in a hotel און די גוי האט אויפגעמאכט די טיר פאר דיר, אדער די טיר איז געווען פארשפארט מ'דארף ברענגען א שליסל פון דערווייטנס מ'האט יעצט אויפגעמאכט די טיר, איז דאס אז איך קען אריינגיין, ס'איז דא א באוויסטע תשובה פון אגרות משה אז די טיר איז געווען פארמאכט וואס מענטש א גוי א מ'האט געברענגט די שליסל פון דערווייטנס, איז דא אסאך וואס האלטן אז דאס אז דאס ווען מ'האט אויפגעמאכט די טיר הייסט יעצט איך האב אוועק אסור איז די פראבלעם, איך בין יעצט אריין מיין הייסט שוין נאר געהאט פון די גוי אליין די זאך איז יא מותר. גראדע דארט ביי די מעשה פון די שולחן ערוך איז דא עפעס א מחלוקת די אגרות משה מיט ר' שלמה זלמן. לאמיר צונעמען שנעל די מחבר. זאגט די הייליגע מחבר די נר שהדליק אינו יהודי בשבת ובו ה' סעיפים. אינו יהודי שהדליק את הנר בשביל ישראל. אסור לכל איז אסור פאר יעדעם איינעם הנאה צו האבן פון די לעכט וואס ער האט אנגעצינדן פאר א איד, אפילו למי שלא הדליק בשבילו, אפילו פאר א אנדערע, דאס הייסט ער האט אנגעצינדן פאר מיך, איז אפילו מיין חבר טאר נישט הנאה האבן פון דעם, ואין חילוק בזה בין קצץ לו שכר או לא קצץ, או שעשה בקטנות או בזכיות, ס'איז ביי צוויי וועגן פון קצץ, דאס הייסט מ'האט שוין געלערנט. און כמה סימנים די וואס האבן מיטגעהאלטן אין אנהייב, ר' מ ב, ג ד, ג ד, ה, שוין גערעדט אין ר' נ ב אויכעט, פון קבלנות. וואס איז קבלנות? אז די גוי טוט עס מיט א set פרייז, מה ארבעט ער אז כאילו פאר זיך, ווייל ער וויל ענדיגן די זאך פאר זיין געלט. דאס איז אלעס א שיינע סברה ווילאנג מ'איז ווילאנג ער דו גייסט נישט הנאה האבן פון די גוף וואס ער אויף די זאך וואס ער טוט אין שבת, אבער אויב דו גייסט יעצט הנאה האבן פון זיין חפץ וואס ער האט געמאכט פאר דיך, אזא מין חי איז אזא פאל עס נישט מעג הנאה האבן פון די זאך אין שבת. די הואיל וישראל נהנין ממלאכה עצמה בשבת אסור איז יעדע איינער אסור בכל ענין. ארום הדליק לצרכו, אויב ער האט עס אנגעצינדן פאר די גוי, די גוי האט אין זיך אינזינען געהאט דא, או לצורך חולה האט עס געטון פאר א גוי, פאר א חולה, ישראל וואס דעמאלטס מעג ער עס אויך, אפילו אין בו סכנה, אפילו עס איז נישטא קיין סכנה, וואס דאס איז מותר, או לצורך קטנים פאר א קטן, דהוא כחולה שאין בו סכנה, מען רעדט א קטן מיינט מען נישט יעדע קטן וואס decide ט ער וויל שפילן, ס'מיינט אז עס איז בצער, אדער ער וויינט אזוי שטארק, אזוי ווי משנה ברורה גייט מסביר זיין אז עס איז בצער, ווייל עס איז דא א פאל שפעטער וואס מען זעט לגבי מוקצה אז מען קען אים אויפהייבן ווען עס איז דא א ווען ער וועט וויינען זייער שטארק און ער קען צוקומען צו אפשר א שטיקל חולי צו whatever איז, מען זעט אז ער וויינט זייער שטארק איז דא א היתר פאר דעם. הוצאת כתב חודש אב איז קביעה מותר לכל ישראל להשתמש לאורה מעג any איד הנאה צו האבן פון דעם פון די לעכט. זאגט די משנה ברורה, סעיף קטן א', שהדליק והוא הדין לכל מלאכה שיעשו איין יהודי בשבת של ישראל, אלע מלאכות, ואסור לכל ליהנות מזה, אסור פאר anybody הנאה צו האבן פון די מלאכה וואס ער טוט פאר איד, ועיין עוד סימן רנ"ב, סעיף ב' לענין קבלנות, וואס איז דאס קבלנות? ווען איז קבלנות שוין אסור מדרבנן? ס'איז א איסור דרבנן, דאם יהא מותר ליהנות יאמר לו להדליק, דאס איז איינע פון די שיטות, דאס איז שיטת הרשב"א. אפילו איז געשטאנען דא אפילו מי שלא הדליק בשבילו טאר אויך נישט הנאה האבן, אפילו פאר אנדערע, פאר וועם נישט אפילו פאר דער וואס מ'האט אנגעצינדן פאר אים, ולא דומה מי שהביא בשבילו מחוץ לתחום בשבת, ס'איז נישט דומה אויף ברענגען חוץ לתחום דמותר לאחר, דארט שטייט נאר פאר דעם וואס מען האט עס געטון איז אסור, פאר א צווייטע איז מותר, וכלקמן סימן שכ"ה סעיף ח', דתחומין דרבנן, ווייל תחומין איז דרבנן, וויבאלד תחומין איז דרבנן האט מען מתיר געווען, און די ביאור הלכה לייגט צו אפילו פון י"ב מיל וואס איז אסאך מאל מער חומרה'דיג איז אויך נעמט מען אן אז דאס הייסט א דרבנן לגבי דעם, און א צווייטער מעג הנאה האבן. וכן כל כל איסור דרבנן שעשה אינו יהודי בשביל ישראל, מותר לאחר שלא נעשה בשבילו מעג א צווייטער וואס איז נישט געמאכט געווארן פאר אים הנאה צו האבן פון די זאך. בין קצץ, קצב. בין קצב וואס האט אפילו געמאכט געמאכט א set פרייז, היינו ערב שבת, ער האט עס געטון ערב שבת קא משמע לן דלא אמרינן בעיניה איהו דאדעתיה דנפשיה עביד, מען זאגט נישט ער האט עס געטון פאר זיך, כדי לקבל שכרו הנקצב לו כדלעיל בסימן רנ"ב, סעיף ב', לענין קבלנות. או שעשי או שעשי געשטאנען אז ער מאכט עס בקבלנות אדער שכירות. און בעצם קומט ער יעצט מסביר זיין אז די מחבר קומט זיך מסביר זיין כאילו וואס איז קבלנות, וויאזוי מאכט מען קבלנות? דא צוויי וועגן, הוא פירש למה שכתב בתחילה בין קצב, אז אמר בין שקצב לו קבלנות, או בשכירות קבלנות מקרא היכא ששכרו סתם להדליק לו נר בעת שיצטרך ויקצב לו מכל הדלקה דבר קצוב שכירות מקרא נותן לו בכל יום כך וכך. קטנים, אז אויב די גוי האט עס אנגעצינדן פאר די קטנים, מעג די איד שפעטער הנאה האבן פון דעם, היינו אם צריכים הרבה, בלאו הכי לא. אז א מענטש האט א חולה אינדערהיים האט אנגעצינדן די light פאר די חולה, מעג נאכדעם די מענטש אריינגיין רואיגערהייט אפילו טון זיין פריוואטע זאך אפילו האט נישט קיין שייכות דערצו מיט די מיט די חולה. לכל ישראל איז געשטאנען דא. אז מותר פאר any איד, ולא שייך קיין גזירה שמא יאמר לו להדליק בשביל חולה, ער האט עס אנגעצינדן ביי פאר א חולה, נישט שייך צו זאגן אפשר גייט ער אנצינדן וועגן א חולה, שהרי מותר לומר אף לכתחילה, מעגסט זאגן לכתחילה, מיין נישטא קיין חשש מעגסט גיין זאגן. להשתמש לאורה, די איד מעג הנאה האבן לאורה, זאגט די משנה ברורה ח', אפילו הוא מכירו, אפילו ער קען אים, ולא חיישינן שמא ירבה בשבילו, כ'האב נישט קיין חשש ווייל ער קען אים זיין חבר גייט ער צולייגן צו אים מער און מאכן זיכער אז ער האט גענוג לעכט זאל זיין זאל אים שיינען. בכל זה אין חילוק בין אם האינו יהודי הדליק הנר בביתו ובבית ישראל לצרכו. לאמיר זען נאכאמאל די ווייטער די מחבר, נאך איין דין, והוא הדין, לעושה מדורה לצרכו או לצורך חולה, ער טוט עס סיי פאר זיך און סיי פאר די חולה, ער טוט עס פאר ביידע צוזאמען, איז שטייט דא די דין איז, דמותר לכל ישראל להתחמם, אפילו הוא מכירו, משום דמדורה קטנה נמי מחממת הרבה אנשים והוי כמו נר, דנר אחד נר למאה, דאס איז דא א דין אז איין לעכט שיינט פאר אסאך מענטשן אזוי ווי אסאך לעכט, ממילא אז ער האט א אז ס'איז דא א קליינע פייער, האלט ער אז פאר איין קליינע פייער זאגט מען אויך דעם דין אז ס'ברענט גוט און ס'ווארעמט אן גענוג פאר אסאך מענטשן, אזוי האלט די ערשטע שיטה. ויש אומרים, די יש אומרים שטייט דא אז גזרינן משום דגזרינן שמא ירבה בשבילו, וואס האלטן זיי? פארוואס איז א מדורה א פייער, א קליינע bonfire, פארוואס איז דאס ערגער ווי נר ווי א לעכט וואס מען זאגט איין לעכט פאר איינער איז געמאכט איז אזוי גוט פאר אסאך מענטשן? ויש אוסרים סבירא להו דמדורה גזרינן שמא ירבה ולא דמי לנר משום דלפי ריבוי אנשים שמסובין אצל מדורה צריך להוסיף להגדיל מדורה פאר פאר מער מענטשן וואס גייען זיצן לעבן די פייער האלטן זיי דארף דארף מען האבן מער פייער, דארף מען האבן א גרעסערע פייער, ממילא עס וועט קומען מער מענטשן, דארף מען מער, עט ער צולייגן מער ווייל די מער מענטשן דארפן. ואם השיג האינו יהודי התנור לצרכו, כולי עלמא מודי רשאי ליכנס לבית החורף, דחימום לאחד, חימום למאה הוי כמו נר דשרי. תנור בית החורף. שכוח ומודה אז מ'צינדט אן פאר איינעם מעג יעדער איינער פארוואס ווייל תנור בית החורף גייט it's like a central steam געדאנק ווייל ס'פארט ארום איבעראל ס'מאכט די גאנצע צימער ווארעם און it's made פאר די גאנצע צימער אז ס'איז גענוג פאר יעדעם איינעם ממילא אז אפילו איינער האט אנגעצינדן נאר ווייל ער איז דארט געווען נאכדעם קומט מערערע מענטשן נישט קיין שום פראבלעם ווייל ס'איז געמאכט און ס'איז אנגעצינדן צו ווארעמען די גאנצע הויז. איז געשטאנען דא אז די יש אוסרים אסר'ן חמורה צולייגן בשבילו, ואם יודיע שאינו מכיר ער ווייסט אז ער קען אים נישט, שרי לכולי עלמא, דאס הייסט אויב מען ווייסט אז ער קען אים נישט, איז יעדער איינער מסכים אז ס'איז מותר. דערנאכדעם איז דא נאך א דין דא, דאס וועט מען רעדן בעזרת השם יתברך. זונטאג. וואס איז דא נוגע אויף די ביאור הלכות? די ביאור הלכות איז א פאר וואס איז זייער נוגע, און די זאך איז אזוי, די גאנצע איסור פון הנאה האבן איז נאר, למשל א מענטש וויל ליינען, right? so א מענטש שבת נאכמיטאג, די light שבת זיי going out, און די עולם וויל נאך ליינען אלע זאכן, לערנען, קומט א גוי, די guy has a living גויטע, און זאגט, hey, לאמיך עס אנצינדן, זאגט, דארפסט אים זאגן ניין, נישט אנצינדן. right? פארוואס? ווייל ער מאכט עס פאר דיך. נאר וואס געשענט אויב בעצם דאס light אין די hall ווען מען קען ליינען, אדער מען קען דאווענען, עס איז אפשר שענער און אויפגעליכט אבער מען קען, עס איז, מען קען ליינען, דאס הייסט עס איז שוין דא לעכט, איך קען, ער וויל נאר תוספת אור, איז תוספת אור אויב מען קען ליינען, און דאס איז נישט דא קיין איסור אז די גוי טוט עס. ס'איז נאר דא א גרויסע חידוש, זייער א גרויסע חידוש אין די ביאור הלכה לצרכו, ער זאגט אזוי, קומט א גוי און ער פרעגט דיך נישט קיין קשיות, און ער גייט און איז מתקן די לעכט זאל זיין שיין, זאל ברענען בעסער, און אנשטאטס מאכן שענער איז געגאנגען און אויסגעלאשן, ער האט דיך קאליע געמאכט, די גוי האט דיך קאליע געמאכט דיין לעכט וואס דו האסט שוין, איז ווייל ער האט דיך קאליע געמאכט דיין לעכט וואס דו האסט שוין, he feels bad, so what does he do? ער גייט ער צינדט עס אן, very good, צינדט עס אן, יעצט אז ער צינדט עס אן, מעג איך הנאה האבן פון דעם אדער נישט? די תירוץ איז יא! פארוואס? ווייל ער האט אנגעצינדן פאר זיך כדי ער זאל נישט פילן ווי א נאר, ווי א stupid, ער פילט שלעכט אז ער האט דיך עס פארלאשן, מילא וויל ער זיך בעסער מאכן, גייט ער און ער צינדט דיך עס אן. okay, איך מיין דאס איז פאר היינט, נאך מער רעדן פון די דין צו דארפסט ארויסגיין פון די פלאץ אויב די האט שוין אנגעצינדן, דאס איז בעזרת השם זונטאג. okay, א פרייליכע זיסן שבת, and thank you for listening. שכוח, שכוח, שכוח.